Tokardom aprangsi katu we karbing long ara tapan tum dak DTC pensi methang asai he malong tabang social media jotai long nitum nam the je paklang ponang tung lakin tum dak bangkam DTC committee penlo itum labang lam put ha people sin itum pinong we jo por busame labang social media jotai long nitum jungjung hem methang asai he malong labang dia long kupia thisin mungke bang nangkop malabang kira pulo jasemet pet patumi herjong la APSLC pu itum APSLC kidu kok apit pustame alang itum APSLC pu amen kachi ear thuji pula bangso BJP alam toy pensi jase medek ke claim thai po labang long itum kaddo gobe karbing long arat aphantame manghudun nang ni pu bangsi ni itum kaddo gobe phantame chuning rido la pentum chinida itum APSLC kidu thebatum itum asar jaiga thar aphan itum ki kroi thep arat itum hemprek long bek nang jila pen siksi duling tang bek nang jipu ningke the thep arat atum bangke jasemet pet mang hu he pusi itum chini dam lo kamang hu atum lake la BJP ar res atum thi jasemet kamang hu dam jila bangke la pen leader ka chekrong atum la non asam bok lana atum si kamang hu dam si theklong ji itum APSLC pena bangke itum hokpet APSLC pena bangke itum kamang hu thang nat ave la pen jasemet pen itum ke jong dam kang tum la bangso APSLC itum asar jaiga thar pen ke japon na bangso APSLC aphan alang tum ka phire pe na jok BJP atum mate RS atum na bangso ka phire pe na jok sila bangso APSLC itu masom aphananga pa phuk dunji la penang ke thak dunji pa phansi alang tum bidi kang limpen bangso APSLC alang tum chair pon ji pusi 17 arni radamai pip ta pemam pon ji pusi alang tum ala isia kidol ta meselam lo la penala tum along ta me tum thon dam lo dasila bangso long bangke kaddo we karbing long rata me dunde lapen dunde pusin tum chinida lapen kamang hudam jike la pok lana tum simang huchodi pusin tum chinida lo athe la bangso long ne tum ko pi posike jong nang kok malake etum APSLC putani tum chipu bom tum asar jai ka thar tame ki pudam ke lahelo all party tum chelang pet pen iltum a 6 sidul arona teng pen hemprek kang thim article 2448 ame hangra pet nang ji pusin tum kai ke APSLC song itum asar jai ka thar pen chenglo central committee team ke do an la pen itum LACA president secretary tum ka do be ratame tum song sining je bomlo la pen tum hemprek long bek nang ji la pen 6 sidul arona teng itum chahar jak long nang pusin tum than bomlo tang te la bang solam ningje bom a fit pusitame kopia posi BJP RS bongo sena alam toy pen APSLC non ame hangapa thek thuji pu bangke la bangke nitum kaddo be karbing long rat tame chedong dunde la pen la dak DTC dong kam kamarat tame la bangso kiseng atuma phan ma du karbi non la ke karbi hijam kachilangon e la pen hemprek ke hang song phan kapati kugdu na song pusitum la bangso lang itu phan mangejong nang kokpu pudam lo pol bangte nang litum labang so nang tuma pok pancot puluh tante kapre warsai nang tum ciir no kapre asong nang tum ciir tami sitami APSLC a hok pet kache song along bangke nang tum labang so asong a mena bangke ir eder nang ipusi itum nang litum hana chuning ridun lo itum k non karbiang lo angkang piarat 6 sidul kachini ne pen chenglo itum mesar jai ka thar APSLC nang asong alang ni nang pangrum pen labang so asong pen itum han 6 ram nang than pen chenglo hemprek ko song sik belong nang malam nang than pen chenglo itum karbi yang long arat unity la pen kelitum hemprek kang thim long wek nang ji po farman ta mitum sar jaiga tharang thanu tangte ko pi posi ninga chethe itum APSLC long dura pet pe alang itum ko pi posi ka prek APSLC ke seng thuma kelitum ke hemprek long lok na la pen 6 duling tang det na pula bang so nang ke thakun abang pu abang phiet tum lo pusin tum phok dam nang kok bu jasemet pet labang so non 17 arni la tumara tamai piki biji bangket hekdamot karbiang longa phang arniki ik asong si pinchong pu ku pi posi arniki ik kapang chongi ma pulo tante itu makar biatum kache thak ong lo pusi itu masar jaiga thar tame APSLC itu han labang so song nang parjab lo tang te labang so song of han tum kapre ke thak lang pu bangke lake arniki ik karbiang long of han ke wan jikang tum lo pusi nitum jong ponang kok asini liphi dolang ke than pon jetum ala tum penle paninje pon thulna to kadong tumi hejong social media long eklang alam the non tarik krok ni APSLC party ekimi ke sengi polan the aputha ni tum DTC committee pen ke don unde alam the sipini ni na same puthot paklang pon thupo non
ilitum thekdam long lo tuliram rong hak ilitum han PHLC afan naga phire pi job alang li bidilang nu claim pik side do pik lo lang li claim litum naga thak do ni fans ta me alang li unedet pene jok sinon puthara lang li ako PHLC la kangtang kring karbeng long fastest party pu afan naga thak don thi fans alang li puthon ni PHLC ki mi naga seng thu yi fan alang li tum bor i thulo lapen labang solong kaja ponia presiden ke James Hanse pu fansi li tum ta non ko chini pon lo alang li sila bang so party pu thot che pa hem pu boni bu sini tum chini lo alang li phan li tum ni go dam thai thang da we monster me alang li inut PSLC kang tang kring party doko ko phi alang li PSLC nang ka da bun thui phan alang li CM lapen BJP RSS tum ke toy aling alang li ke kroy dun bang ke alang li phan ke tum isi kemang hu ason si thek bolong lo alang li phan la sote alang li claim plote alang li ke khai phan asap ta kamatha ka bedera son sini li thek bolong lo di la si non trek soksiani ilitum karbing long at ke doon atok anu ke do karbi tum anstame labang so a party non akimi ke sengi pola PHLC ke sengi polong ge ilitum kadok ka beda me RDGP dun nang ne lake itum hanang pamang hu phanchot labang so a party ge ilitum langam senang labang so party non alang litum khai farman ba hempre ka farman selang litum nang separjani fan selang litum labang so party menam moto ke alang litum en ponlo unity justice lapan ke autonomy pu selang litum ci irpon labang so long di te athang te alang litum labang so party ke seng hakadam tanga fon sak taxi anutina party ba song tin de nang seng ta hempre ka farman anutin lang seng ta hempre ka farman di ilitum kadok beda theglong lo ke kadam tangar ni hanta masta me pinya ni kuma party lo hempre ka farman ang claim pi ke abe baduta abe tulira ma hangna batayan si hempre kolong po hempre hangna pu batayan si chak sela pinya ni pachun ma pachun che mati asona taxi no la so party khai phansi karjabi putangte alang litum ke do along ri 60 dol alam alang litum dak en pon peda kui polo lage Daniel Terona thang asana taxi alang litum labang so party da me manpu Daniel Terona ta 6 dol go back pu ganing ye pon ke alang li hama thadam tha no la so party sana thak ta la sona thak bola tanta 6 dol go back pu tum lo man ko mo ki jute la si ilitum kado go beta mang hutun nang nelo PSLC ke lake do wet lo la pen do tip lo ilitum hanang kata pi central committee tum ang tong sar je ka thar la pen kursing timu ngatuman tame ilitum han lam kime lam jume lun lam tumo tame kime itu manang than pon lo la silalang litum long le ilitum kado go tame RDGP dun nang non ke bangji tarik soksiar ni bangge ilitum kado go tame dunde pen mithang asai cheklem po busi nilihin ben tame tuning ripon thulu kardom sama ini pansi kita tang hut patung herang budi labang so PSLC kimi ke senji pu along bang ke karja dun bek api bek bon ke komalo pelotang te labang ke BJP atum lo BJP alok ke komalo pelotang te akai tuliram long hang CM karbeng long CM lapen MP MLA ke doan atum EM hai hui atum si non la PSLC kimi ke senji polo ke ha tum si kar jab dun lo di ha tum si kar jab dun pelotang te lapen akam ke claim pi atum komalo pelotang te lage pok lana atum lo di boklana tum pulutang de kumalo pulutang de la tum ke det longri ting hondek thi khai longri ting hondek thi tangka cholong nang po lam de lo tum ke apong krang lo de chok lo pon lo tum ke di apong krang lo de chok lo tangkai kira tangka maha phan lok lo klem po apio so reng nang po lam de lo tum ma thai abi thang khai bang la thelo longri phon na thelo along ri jit kong nang akhai lo de nang phan ge la tum na thelo bon sita muadisi ilitum kace song mon jara pi pulutang de ang ton dala banga phorap beji nang itum nituma song thora song ke nang tu amen enang le ako amen enji da ron wen tu along rile prek jam son ka prekalam sida mel ladak isi ben along rilong bang ke la ka amen ke ji se kan inu no munit binang song bong asumar phan amen siat ke chom no mangani abi lasi nang itum la non PSLC kimi ke sei bang ke nang tum no mat paprai thak se kimi athe nang tu ju paprai re yogi nang tu thrak bek ni an sima an sike thrak bek ji tu ni the arono tek danji
lasi nang tum kama tha nang phu pleng ma labang ma tha pami tha kama tha phu ke pleng tum pulatang te ma tha pameji ma tha parsik pameji dang aphan kapan hok dunji kapai lo dia dunji ka me klem kama tha pame tum pulatang te bon sita biniani nang tum kama tha pame me kama tha tek the posi dang aphan pai lo dun song aphan pai lo dun dia long ri ke cari ji atum aphan pai lo dun lapen non kitu non karbingo termos konsil ki khi boy BJP atung kopi posi la bang so song long serap don ma fikar ga don ma polotang te mo anisia ni non pesar sia tum jok si haider lo polotang te alang tu mang cewa thada mangke anwang awedan nang duk bok nang tangkam ha awedan nang non kitu ang hoyenta non kitu ang hoypen sunak et popu ka cema thayo ni si nang tum piniani la bang so song akang ke klem lasi nang tum la pusong ke klem mangne nang tum hutur cimano samai khai hutur ciman ri mithang khai hutur ang bok ciman ri hutur ciman te bang khai pen hutur ciman nang mithang long ri hutur ciman ri nang mithang jutang jibara hutur ciman ri hok per lang ke lasi nilam the pen ke pirung bang ke lawang pakai cholo kadong